Nihin hi America kum 200 le kum 44 independent an ngahnak ni si. Hi bantuk ni sunglawi ah Khrihfabu nih live in thlahmi thawngṭha i hrawm kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan dawt hringhran. Bawipa nih a kan zaangfah hringhran i ram ṭha, ram nuam pakhat vawlei cungah a si i world power country vawlei cungah ram ṭhawng bik a simi pakhat ah hi bantukin independent na dei hna kan hman khawhmi hi Bawipa vel thawng a si. Pathian cungah kaa lawm i LCC Khrihfabu cungah kaa lawm ti kha pakhatnak van chim ka duh. Nihin ni kan theih bantukin a luan ciami 1774 thawkin America ah zalonnak caah raldohnak a rak um i cuka thawk in cun nihin ni tiang ah hin American ah zalonnak kha saltang in an tannak in an ral hna kut chungin an luatnak kha tuah peng a si. An uar cemmi bia cu kannih cu kan nunnak ding caah vawlei ah kan um khawh ve nak ding caah ral a domi kan si. Nikhat khat cu ral kan tei lai tiah an rak ti. Lungdong lo tein mi ralṭha ralbawi hna, hruaitu hna, mipi hna nih an umnak cio in ral an rak do i ral an teinak ni kha nihin ni ah kannih zong nih kan i lawmhmi a si. I an bia a nuar ngaimi pakhat a donghnak te ka van chimmi cu ka van duh chim duhmi cu we will not go quietly into the night. We will not vanish without a fight. Zan zan khadoi dai tein kan um kho lo. Ral do loin kan dihlak in kan ciam kho lo ti hi si. Zalonnak an hmuh khawhnak ding caah an ral uknak in zalonnak an hmuh khawhnak ding caah zan dai tein kan lan kho lo. Kan kut in do ve loin kan ciam kho lo. Kanmah hrimhrim nih kan doh lai i kan ral kan doh hna lai i zalonnak kan hmu lai ti kha an sawng pakhat a rak si. Kawlram ah zalonnak kan hmuhnak hi kum 72 si cang. Zalonnak kan hmuh cang nain biaknak ca le miphun te tuai deuh ca cun kan ram dihlak nih an hmanmi a khuayi kan ti lai cu privilege kan hmu ve lo. Kan biaknak kha kan ram a si ko buah, kan hmun a si ko buah kan duh ning in kan chim kho lo, kan rel kho lo, inn zong kan sa kho lo. Lairam ah zalonnak kan hmuhnak a saupi natein kan duhmi ramdangmi kan ram i missionary a rak rami zong sawm khawh a rak si lo. Kumza tlinnak puai tuah kan timh tikah ralkap tang an um caah kan zalonnak kha saupi miphun te deuh le biaknak mi tlawm deuh a simi caah cun harnak kan rak tong i biaknak ruangah zumhnak ruangah thong a tlami tampi Laimi chungin kan rak um i ramdang ah a zammi zong kan um i kan biaknak ah zalonnak um lo caah kan Lairam zong zalonnak tlamtling kan hmuh lomi ruangah nungak tlangval tampi kan mifim hna siangngakchia hna miralṭha hna nih Lairam luatnak ding caah zalonnak ding caah nihin ni tiang hin ral an do i cucu kan vawlei a umtuning ah a si. An nupi le an fale sinah hawi bantuk tein um an duh nain zan ah dai tein zan khat kha an lan kho lo. Kan miphun kan biaknak rawk lai an siang lo caah ahohmanh nih cuti ciamh lai cu an duh lo i anmah liang an i khinh i ralkap rian an ṭuan. Kannih Laimi hi ka America i tlami tampi hi phundang in ralzaam kan si. A cheu nih cun sifah ruang ralzaam kan si an ti nain a hmaan bakmi cu kan ram ah zalonnak kan nei lo. Kan biaknak ah zalonnak kan nei lo i kan ram i uknak hruainak ah kanmah pyine hmanh ah kanmah holh tein ca kan cawng kho lo. Kanmah holh tein phung le lam kan i ser kho lo. Kanmah biaknak biakinn saknak ah kan vawlei cia cungah biakinn ah zalonnak kan neih lo kha a theitu kan si. Kan fing le tlang ah vailamtah kan chiahmi zong zalonnak kan hmuhnak kum 70 le kum hnih kan si cang i kan duhnak hmun ah kan phun kho lo. Aa phun cia zong rak phawi viar a si. Cuticun kan ram a rak um i mi tam deuh biaknak nih khan kan ram kha rak uk a si i phung zong cuti ning cun ser a rak si. Cucaah cun zalonnak ni kan ti tikah hin Laimi caah zalonnak taktak kha a rak um lo. Cucaah cun nihin ni ah zalonnak caah ral a domi hna chan nih an rak tuarmi a luanciami American history ahcun kum 244 hrawng kha hlan vialte an rak tuarmi kha Laimi nih cun zeimawzat kan theih. Kanmah hna pawl hmanh Laitlang ah ral a um tikah kan miphun hna ca rianṭuanmi an um tikah a karlak ah sianginn kan kai tikah kan nu le kan pa kuli an phur i zan ah ralkap nih anmah i khamnak an hmang hna i an riahcaw an meithal an phulh an zenkuan an phurhter hna i fingtlang khuazarem kip tihal rawlṭam mangchia le thinphang thathir in ruah lak le thli lakah khati khan kan nu le kan pa an rak um. Kan khuapi ten hrem kan rak tong i harsatnak kan rak um caah zalon lo zalonnak hmu lo timi hi a har zia a theitu atu chanmi Laimi zongah kan si rih ko. A hang a khat tuk caah zalon hi kan duh tuk caah a kenkip lo ram kan pan i vawleicung ram hmun zakip ah kan um. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa nih a ṭha lei in a kan serpiak ti zong kan zumh fawn ko. Le nihin ni ah America hi America vawlei an rak phan ah hin Europe lei in tampi kan ra i khika hmun a rami an si i biaknak ah zalonnak a um lonak hmun hika hmun a rak panmi an si. An tu in dawi an tok ṭhiamṭhiam. An han dawi hna. Mi tampi an thah hna. Anmah uknak tangah chiah an duh hna i tampi harnak an tuar. Cucaah cun America zalonnak a hmuh tikah First Amendment timi ah an phung hram ah an ṭialmi cu Congress shall make no law respecting an establishment of religion. Congress nih zeitik hmanh ah upadi a ser lai lo. Biaknak khamnak upadi a ser lai lo. Biaknak nih an neihmi phunglam zalong tein chim khawhnak, ṭial khawhnak, hmunkhat ah i pumh khawhnak, an thinlung ah an ngaihchiatnak kha langhternak, cozah nih khamnak law a ser kho lo ti kha nin ni tiang a dirpimi si. Kum 244 independent a ngahnak chungah America cu vawlei cungah mi ngan bik ah aa ser. Zeicahtiah cun annih cu biaknak a thawhnak cu zalonnak cu Pathian nih a kan pekmi si ti kha a chimmi an si. An phung an phaisa zongah we trust in God. Kannih cu kan ṭhawnnak hi si lo, thil dangdang si lo, kan zalonnak zong si lo, Pathian aa bochanmi kan si ti kha a rak ṭialmi an si. Salm 33 a hme 12 ah chimmi cu an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Mirang ca hika hmun ah a chimmi cu Blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom he has chosen as his inheritance. Heritage. Pathian nih a thimmi hna miphun, Bawipa kha a Pathian a simi miphun cu mi thluachuak an si. Pathian nih a rocotu ah a thimmi cu mi thluachuak an si ti kha hikan Baibal ah kan hmuh. America cu phundang chim ahcun midang nih an i sak ding ahcun Protestant ram ti zongah rak ti khawh a si. Cucaah cun an biaknak an phunghram hi a tampi cu an zumhnak ah phundang kan chim si ahcun Bible an zumh ning ah aa bunhmi tampi a si. A kha tukmi European experience a ṭui cung an tonmi thilum ca biaknak cungah cun aho biaknak hmanh kha nehsawh le thlanglam le ralchan in phung ser a si kho lo. A ruang cu anmah nih biaknak kong kha theimi an si. Biaknak ah zalonnak a ummi nih hin minung hi thil tampi a nunnak ah effects a tuah ti kha a zummi ram an si. Cucaah cun Kawlram ah Kawlram ah kan hmuhmi phung bantuk Khrihfa nih phung ning lo ah tuah ṭung i tuah khawh ṭungmi phun ram ah aa sermi an si lo. Kawlram ah hin luatlasua kukuai khum khuih tiah upadi an chim ve. Keimah zong freedom of religion a um tiah a rak zummi ka si. Asinain zalonnak kum kan hmuhnak kum 50 hnu a si hnu ah Rengkun ah pastor ka rak ṭuan tikah kan ram ah luatlak tein zalong tein Pathian kan biak khawh lo kha a rak um. Biakinn saknak nawl um lo, biakinn sa kho zong kan si lo. Cu tikah tlaihkhan ah aa pummi Khrihfabu vialte nan i pum kho lo tiah an rak kan ti. Kanmah lawng si lai Khrihfabu ṭhawngṭhawng AG Rengku nih atu i member a tam cemmi Assemblies of Gods Reverend Dr. Mung Tawng nih hruaimi Khrihfabu zong khi an rak thlauh hna i lungṭhawng tein annih cu an rak dir. Keimah zong voikhat cu an ka opal ve zung ah nan i pum lai lo, biaknak nan tuah lai lo, zeicahtiah cun ṭaihkhan cu biak na si lo. Cucaah cun pumnak ah hman khawh a si lo. Pathian biak nan tuah ahcun Immanuel biaknak in va kal viar u tiah an rak ka au i an rak ka ti bal. America kan rat lai zongah khan voikhat cu bantuk cu mi an rak thlah i yaya ka zung in an rak khuabawi zung nih an rak thlah ve an rak ka ti bal. Le cu lio ka lehmi hna cu cu si ahcun biaknak ding hmun nan kan damh piak kho lai maw tiah ka rak ti hna. Le minthut ka rak duh lo. Cunglei nih thawng an kan thattermi si caah na thut lo kho lo an rak ti. Asinain hikan Pathian kan bia lai lo ti cu ka thut kho lo. Zei ruang tiah cun a biaknak hmun nan kan pek ṭung lo ahcun zeitin thla ka thut khawh lai, biaknak lo ma kan um hnga tiah ka ti. Nan duh ahcun Immanuel biaknak va kal u an rak kan ti. Ka timi hna cu nan dihlak tein sui kung ah nan kal ve bal maw? Nan kal thlu kho maw? Mah zawn mi zawn i ruah thiam hau tiah ka rak chim i kan Khrihfa upa a simi pakhat nih ngakchia te nih na ralṭha ngai e rak ka ti. Ka ralṭhat bia si loin ka thinlung ah a ummi ka rak chimmi ka si. Biaknak ah zalonnak a um kan ti nain Kawlram ah khan a rak um lo. Le atu tiang zong hmanh ah hin thleidannak tete cu a tlawm a tam a um ṭhiamṭhiam ko. Le zalonnak timi hi a biapi ngaingaimi a si. Amah balte cu zalonnak cu zei bantuk zalonnak thla a si a hau tiah cun Mirang holh ka ṭial cun freedom under God, a nation under God. Pathian tangah zalonnak a hmumi hna ram cu mi thluachuak an si ti hi ka chim duhmi si. Cucu luatnak hmaan, zalonnak hmaan a si. Blessed is a nation whose God is the Lord. An bawi ah, an Pathian ah Bawipa kanmah kan biakmi Pathian a simi cu mi vanṭha, phundang chim cun thluachuakmi an si ti kha hika Salm nih a ṭialmi si. Cucu Pathian cu kan Pa, Pathian kuttang i um kha Khrihfa biaknak nih a kalpimi si. Ni nih amah balte America nih kum 200 le kum 44 a kal hnu ah a nation under God, freedom under God si ti loin main power minung ṭhawnnak kha biapi bik ah chiah a si. Secularism meaning nung nih sermi uknak le phung le lam kha biapi bik ah chiah a si caah hi ruahnak nih hin a sungh khawhmi cu Pathian tangah aa dormi si loin minung tangah, upadi tangah, law tangah aa dormi Biakam Hlun ah Judah mi hna kha Pathian si loin phung lawng a rak tlaih i a lenglei in phung aa tlaih i a chunglei in Pathian a ṭih lomi ram si kha a fawite. Ni ah Khrihfabu zong hi a tampi kan i hruai ning ah democracy rule kan ti minung hna nawlngeihnak in ukmi Khrihfa phung kan tampi. A ngai te tiah cun Pathian tangah a ummi kan si awk si. Kan i hruai ning ah siseh, kan zumh ning ah siseh, kan tuahsernak ah siseh, kan thli te nun, phundang chim sian kan chung nun, kan leng nun hi Pathian tangah a si awk si. Cu Pathian tang i zalong tein amah Pathian ṭihzahnak in nun a hmangmi kha zalonnak hmaan tiah ka chim duhmi si. Ni ah mi tampi cu zalonnak hmaan kan hmu lo. Kan biaknak kha a phawpi kan i tlaih i kan thinlung ah a luat lo. Phundang in chim si ahcun Pathian nih hmuh a ṭihmi Khrihfa kan tampi. Korin kuat nih a ngan pathum a hme hlei sarih ah chimmi cu Now the Lord is the Spirit. Pathian cu thlarau a si. And where the Spirit of the Lord is, Pathian thlarau umnak hmun ah cun there is freedom. Zalonnak um ti. Pathian thlarau a umnak kan biakinn chung lawng an si loin kan umkalnak kip ah Pathian kha kan bawi a ser i amah tangah zalong in um kha a si. Atu kan khuasaknak vawlei hi nun hi kingdom pahnih tangah um. Kingdom pahnih tangah um. Secular timi zong kha kingdom pakhat tangah um ve. A umnak hmun ka van chim lai. Pathian pennak tang i ummi le Satan pennak chung i ummi kan si. Pathian pennak tang i ummi le Satan pennak chung i ummi kan si. Pathian tangah zalonnak a kawl lo i amah duh in zalonnak a kawl i minung uknak, minung ṭhawnnak, minung fimnak aa bochan i minung duhthimnak hi a sang bik ko tiah a ruatmi kha zalonnak hmaan si loin Satan kut tang i zalonnak a si. Zeicahtiah cun muihnak in khan ceunak ah kingdom pahnih um i pennak pahnih um i a muimi pennak le a ceumi pennak a si. A ceumi pennak cu kan Pathian pennak si, a muimi pennak cu Satan pennak a si ko. Cu a muimi pennak Satan pennak cun Jesuh Khrih nih amah sunparnak langhter awkah kannih cu a kan thim i ceunak tangah a chiahmi kan si i Cu ceunak timi Pathian thlarau na umnak pennak tangah cun zalongmi kan si. Kannih cu phunkhat in ka chim si ahcun vawlei uktu lawng si loin Pathian tangah a ummi kan si caah ahohmanh Khrihfa tak a simi nih cun a zalonnak kha amah kha biapi bik ah chia loin ka zalonnak hi Bawipa kut tangah a si timi kha a chim awk si. Nihin ni American nih cu a zalonnak cu a veng kho maw? Minung hmuhnak ahcun ralkap hriamnam ah ṭhawng cem an si i vawlei ah ahohmanh a tluktu an um lo. Raldohnak vanlawng kong in siseh, missiles kong in siseh, zeizong kong in fimnak thiamnak tampi ah America cu sipuayi chawva lei in vawleicung ah billionaire a tam biknak ram an si. Technology in siseh, a ka kip ah a ṭhawng bik ahohmanh ram pakhat ah a zuamcawh khotu a um lo bantukin an i ruat i cu lak lai ah a mak ngaimi cu atu ah hin America hi vawleicung ah ka thin a phang cemmi ram pakhat ah a chuak. A fimmi caah cun a si ko lai, khuaruatmi caah, zeicahtiah minung zalonnak a san tuk caah atu ah hin van tuak lo coronavirus man hi a za a long tukmi pawl ram ah hin dawh zok le sak ah daihter khawh si dawh a si lo. Kan theih bantukin minung right kha sang tuk caah minung nih an duh thimnak kha an fim rua, kan fim bik rua tiah an i ruah tikah khan cuticun a rak si kho lo i vawlei cungah coronavirus a karh cemnak ram zong America he si. Zeicahtiah cu an luatnak ah Pathian tangah si loin anmah kha a sang bik ah a chiami, a zummi tam tuk an um cang sa. Cucaah cun America ram hi hi hnu tuhlan bantukin an ṭhawng lai ti hi zazam kho lo. Zeicahtiah cun Pathian aa bochan lomi ram cu zeitik hmanh ah cungah an kai kho lo. Pathian aa bochanmi lawng kha cungah a kai khomi an si. Zeicahtiah Baibal nih a chimmi cu minung i bochan nakin Bawipa Pathian i bochan kha a ṭha deuh tiah a chimmi kha a si. Cucaah cun nihin ni ah Israel tuanbia in kan hmuhmi cu Israel mi hna cu Pathian aa bochanmi, a ṭihzahmi siangpahrang le rammi rianṭuantu an si tikah khan Pathian nih a cawi thluahmah hna i cu Pathian a ṭihzah lo i minung ṭhawnnak, rangtum ṭhawnnak, rangleng ṭhawnnak, ralkap ṭhawnnak, fimthiamnak aa bochanmi nih an hruai tikah an ram cu tlak hram aa thawk i saltan hram an i domh tawn. Cu bantuk te cu si ni ah zalonnak kan ngah tikah hin kan thinlung ah kan ruah dingmi cu ka zalonnak hi Bawipa a ṭihmi zalonnak a si maw? Pathian hi ka hmai bak ah dir sehlaw zalong tein ka um kho hnga maw? Kei hi teh a cu Pathian pennak le uknak tang ah cun maw ka um? A muimi Satan pennak ah dah ka um ti kha Khrihfa nih Independence Day ah fak piin kan ruah awk si. India Khrihfa tampi cu Khrihfa kan i ti ko natein America zong hi a min cun Khrihfa an i ti vial ko eh. Majority a tam deuh cu asinatein kan chungah Khrih nih a kan pen taktak maw? Kingdom ka ti tikah pennak chungah siangpahrang um phung a si, uktu bawi um phung a si. Zeiruang ti cun cu pennak ah uktu le bawi a ṭuanmi cu ram a himnak caah an um awk a si. Cucaah cun Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 13 17 tiang ah chimmi cu Bawipa ruangah nawl a ngaimi hna kha nawl a ngeimi hna kha an nawl ngai ko hna u. Nawlngeihnak sang bik a ngeimi siangpahrang kha a nawl ngai u law ṭhatlonak a tuahtu hna dantat awkah le ṭhatnak a tuahtu hna thangṭhatnak pek awkah a thlahmi bawi hna zong kha an nawl ngai ko hna u. Zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u. Tuah u ti kha Pathian duhnak a si. A luatmi bantukin um u, sihmanhsehlaw nan luatnak kha ṭhatlonak khuhnak ah hmang hlah u. Pathian sal bantukin tu in nung u. Mi vialte kha upat hna u. Zumhnak i nan unau a simi kha daw hna u. Pathian kha ṭih u law siangpahrang kha hmaizah u. Kan Baibal ca nih Biakam Hlun ah siseh, Biakam Thar ah siseh, uktu le bawi ram pakhat i ṭihzahmi ṭihzahnak kong kha a kan chim. Khrihfami nih cun uktu le bawi a ṭihzahmi sining khan a kan chim. Nihin ni America ahcun Pathian phung le lam kha an zul ti lo i secularism mifim pakhat bia khan zum deuh i minung kan sinpitnak khan zum deuh i minung nih hitin a ṭha ti kan ruahmi kha a ṭha bik ah kan ruah i Laimi Khrihfa zong nih atu ah hin cozah rianṭuantu a ṭih lomi tampi khawh a si. Phung kha uknak kha uknak ah rian a ṭuantu kha upat ṭihzah lo khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan chimmi cu Khrihfami cu cutin kan um awk si lo a ti. Zum lotu hna nih khan nihsawhnak nihsawhnak nan thadernak an hmuh nakhnga lo nannih cu hruaitu nan ṭihzahnak zongah hin mi nih cawn awk tlak si u ti kha Pathian bia nih a kan chimh. Cucu Pathian bia a si. Phundang ka chim si ahcun Khrihfami hi cozah vawlei cozah le van cozah kan nei i i thim awk a si ahcun van cozah kan Pathian pennak kong kha kan i thim deuh asinain vawlei zongah uktu le hruaitu nawl a ngaimi kan sinak minun ṭha mi toi ah aa dormi nawl a ngaimi le thil ṭha tuahmi kan sinak kha midang nih an kan hmuh tikah soi awk an um lo tiang khin Pathian bia nih a kan tinhpiakmi a si. Cucaah cun Khrihfa hawile hna, a bik in America ah a ummi hna zong kan zalonnak kha Bawipa kut tangah a si. Kan chung nun hrimhrim ah khan cun a leng i kan tlonlennak ah hin kan zalonnak kong he pehtlai in a za lawng i nun a thiammi kha a hmaanmi zalonnak a si. A za a lawng i nunzia a thiammi zalonnak kha zalonnak hmaan a si. A za a lawng i a duh paoh a tuahmi kha nunzia zong zei ah rel lomi holh biachim holhrel zong zei ah a rel lomi aa thlahdami Mi lakah khua kan sak tikah nu le va sinak zong zei ah a rel huaha lomi, mi nupi zong upat zia thiam lomi, mi pasal zong upat zia thiam lomi, mi nu le pa zong upat zia thiam lo i duh paoh in a chawnbiami kan si awk si lo. Kan zalonnak kha thil ṭha kan chuahpi, kan tuah i kan ruah i mi nih cawn awk tlak kan si kha Baibal nih a kan duhmi a si. Vawleicung ah khuaruahhar ngaingai a simi cu amah balte a za a longmi uknak ah a za longmi hi kan nun duh a lo a nung lo chin lengmang ti kha ruah ding a poi ngaingai mi si cu. Le Kawlram hmanh ah khan vawleicung uknak lak a strict cemmi ah socialist ram ah kan rak um ah khan zumtu taktak cu Thiang Thlarau nih a hruai ve hna i zeitik hmanh ah thong zong ah a tla lomi tampi an um ko. Zumhnak ruang thong tlami zong an um ve ko lai nain zeicahtiah cun an chung nun ah hin midang cawn awk tlak an rak um caah a si. Dr. Reverend Dr. Van Ram nih tette khan tawn kha uktu bawi hmai a kal zongah zumhtlak a sinak kong kha a chim i zuri pa a zohkhenh ning zongah zumhtlak a sinak a chim i innpa chakthlang he an i dawt ning kongah a bikin zumh tlak kan sinak le nawl a ngaimi le mi a dotu si loin toi aa dor i hawi kha upat zia a thiammi kan si kha biapi ngaingai. Laimi hi Kawlram ah missionary a tam cem pakhat miphun khat kan si ve. Kanmah nih cun kan i chimnak ahcun Kawlram a ceutertu dingah Laimi a kan thim kan ti i Israel bantuk ah kan i ruah. Asinain Laimi tampi kan baumi cu kan chunglei nun ah nawlngeihnak nun le mi upat ṭihzah zia kan thiam lonak hi pastor lawng kan si lo, kan member lawng si lo, kanmah pastor hrimhrim kan si. Kan i tluk dih ko. Pathian nih tluk cio in a kan ser ti kha kan i tlaih ngaingai. Asinain Baibal ah cun Timote cakuat ah khan zoh usih law, pakhat kuat khatnak a ngan pathum hrawng pali hrawng hna kan zoh usih law, nanmah nakin a upa deuhmi kha ṭihzah hna u ti si. A ngan panga ah khan uktu le hruaitu kha zalong tein rian an ṭuan, lungtho tein nan rian an ṭuan nakhnga ṭihzah hna u ti si, upat hna u ti si. Nan nu nan pa kha ṭihzah hna u ti si. Efesa cakuat ah nan fale kha an thinhannak in ti hna hlah u ti si. Nu pawl kha nan farle taktak bantukin dawtnak thiang daw hna u ti si. Pa le kha nan ṭa bantukin nan unau bantukin zoh hna u ti si. Khrihfa mi lakah nihin ni ah hin cu vialte cu zohchun awk tlak kan si lonak a tampi. Cucaah cun kan Khrihfa sinak le kan zalonnak kha ninghngalnak ah a hmangmi um sual khawh a si. Ninghngal in kan i tluk viar, kan dihlak ten tlangbawi, anih zong thiam hlei lo, kei zong ka thiam hlei lo, anih zong misual, kei zong misual tiin kanmah nak upa pipi, kan bawi le a simi zong, kan upa le a simi zong, rianṭuantu a simi zong kan lei te kha kan za kan longter tuk tawn i kan nun kan thinlung na thomi si ko i mu, kan kaa le chuakmi kha kan thinlung a thomi si ko. Pathian kuttang ah toidor tein a ummi kan sinak kha kan langhter tawn lo. Cucaah cun kan kalnak ah khan mission rian kan ṭuannak zongah Kawlram ah Laimi cu kan thangchia tawn. A ruang cu miṭihzah kan thiam lo. Holh kan thiam lomi cu an theihthiam ve nain kan nun ah zei kan ti lai, mi ṭihzah zia kan thiam lo tikah mi tampi an i tak tawn. Midang biaknak upat zia kan thiam lo. Midang upa upat zia kan thiam lo. Kan chim, kan holh, kan rel ah kan holh a lan ngaite. Cu tikah cun kan biakmi Pathian kha Laimi Pathian an ti le annih cu a leng ma va si, an chung taktak ah cun khamh lomi va si hmanh hna seh, kannih lei in an rak zince tuk, mi upat an thiam tuk. Cucaah cun kan Pathian zong kha ṭihzah awk tlak an hmuh khawh lonak a tampi. Hiti ka ti tikah kan Laimi dihlak khan kan si theng lai lo, missionary dihlak zong an si lai lo. A ṭhami, an dawt, an ṭihzahmi tampi Laimi lakah an um ko. Le zeidah ka chim duh ti ahcun luatnak zalonnak a hmaanmi cu Pathian toi ah aa dor i Pathian nih a huatmi kha Pathian ṭihzahnak he thlarau in ka chungah a um Bawipa cu ka tuahmi hi a hmuh lonak a hmuh lomi um lo ti nun kha chungah na i kha Pathian ṭihzahnak he kan nun ahcun kan chung le kan leng nun kha aa dang ti lo i zalonnak hmaan a hmumi kan si. Atu in Khrihfa biaknak a biami tampi hi Khrih nih a kan luatter kan ti nain Sal in a kan chuahtu Khrih zalonnak kha kan hmu taktak lo. Pastor hna hmai um lai kan i phuhrung. Khrihfabu hmai hmu lai kan i phuhrung. Midang nih theih lai hmuh lai kan i phuhrung i kan i phuhrungnak kha kan hmai ah khat i kan awka zong ah lang i sa vom nih a thau a hrang khan ti phun khin kan zai hmasa ahohmanh kan ti hlan ah khin cu bantuk cu kan tampi kan za long maw long hlah. Zia Bible nih Pathian thlarau umnak ah cun zalonnak um ti ṭung kan zalon ne lo. A ruang cu a phaw a leng phawpi lo zalonnak kha kan chim i kan thinlung ah kan nun ah kan luat lo caah a si. Zalonnak a hmaanmi cu khoika ram poah ah a phung le a upadi kha si lo. America hi vawlei cung upadi ṭha bik nei hmanh hna selaw a phung ah khan ummi si lo, a minung ah rak si. Khrihfa kan biakmi Pathian le a Bible ah a ṭha bikmi rak si hmanh selaw nun i chimhnak zong a ṭha bikmi hmanh selaw kanmah thinlung kanmah nun i um lo ahcun kha kan zalonnak kha a hmaanmi ah an hmu kho lai lo i kan biaknak zong kha a hmaanmi an hmu kho lai lo. Cucaah cun kanmah hi mi sinah zalonnak a phuantu ding kan si tikah kan zalonnak phuanmi kha mi nih an duhmi zalonnak a si hau. Bogyoke Aung San nih Kawlram luatlanzi dah caah ramkip miphun kip Kawlram chung a ummi miphun kip upa kha a rak sawm hna i luatlanzi an ngah khawhnak kha an chunmang cio le an thinlung i an miphun he aa kaihmi ruahnak kha a hal dih ta hna i cu lawngah cun hnatlaknak lungtlinnak an neih hnu ah Kawlram kha zalonnak pek khawh a si. Zeicahtiah cun an zalonnak ah an duh ciomi emphasis an pek ciomi a um. Ninya nang zong kei zong kan zalonnak ah hin Bawipa tangah a simi hau i kha Pathian nih a kan pekmi upadi kha kan ṭihzah i Bawipa thinlung in nunnak in a ṭihzahmi zalonnak kha zalonnak hmaan a si ti kha nihin ni ah chim ka duhmi si. Ṭihnak in a thomi zalonnak, phurunnak in a khatmi nun zalonnak, Kawlram luatlazi bantuk kha ka chim duhmi si lo. Kawlram luatlazi kan ngah nain ka chim cang bantuk khan kan i phurung peng. Khrihfabu cu miphun te tuai kan i phurung peng. Ya thu a sangmi ah kan kai khawhnak a nai te lawng si. Atu tiang ah Laimi ah bucho an um rih lo. Cozah rian ah rian sangmi ah kan tlawmte. Vice president kan kai khawh cu nai election ceo ah a si. A hmaanmi kan rak hmuh kho lo. A ruang cu Kawlram phung nih a chimmi le uktu nih an tuahmi aa dan caah a si. Cucaah cun kha ram um kha a duh lomi kan tampi. Kan ram, kan ti, kan tlang cu kan tlaihchan sihmanhsehlaw a uknak tang ummi kan duh lo. Cu bantuk te cun Satan pennak chung um cu ahohmanh nih kan duh lo i Khrih kha kan i thim caah a zalonnak a kan pekmi kha a tlamtling te kan i thim khawhnak ahcun kanmah nih khan sual pennak sal ah khan i ser ti loin amah zalonnak ah khan kan kal awk a si. Leka Pathian bia nih a chimmi cu Pathian nih aan pekmi hna zalonnak a ti. Galati ngan pa panga a hme pakhat kha a ṭha taktak. Galatia ngan panga a hme pakhat a luatmi nan si cang. Khrih nih aan luatter cang hna. Cucaah cun sual sinak hngawngkol kha sal sinak hngawngkol kha i khinh ti hlah u ti. For freedom Christ has set us free. Stand firm, therefore, and do not submit again to a yoke of slavery. Khrih nih a kan luatter cang, miluat kan si cang. Cucaah cun fek tein dir u law sual hngawngkual, hngawngkol, seihnam kha kanmah tein i banh ti hlah u ti si. Cucaah cun Kawlram pennak ah khan um a duh lomi hi kan tampi kan um caah hika kan i thim deuh caah hika khuasaknak a ṭha deuh ti kan theih caah kan um i a hmaan zong hmaan taktak. Cucaah cun sualnak hngawngkol kha cu kan fih cang i kan duh ti lo i kan re a kan theih i phurung in a kan chiah peng i sifak in a kan chiah i rethei in a kan chiah i kan thinlung a ummi kha luat lat ti lo i cucaah cun kan kaltak tikah khan Kha sual hngawngkol ah khan kanmah le kanmah kha sal sinak hngawngkol kha i banh ti ding a si lo. Ninia zumtu zeitindah cu ahcun kan i banh ti ahcun Pathian phung le lam kha duh loin kanmah nih sermi phung le lam kha kan duh deuh paoh le Bawipa nih a pennak ca a chiahmi phung le lam kha duh loin upat loin ṭihzah loin Bawipa kha ṭihzah loin kan um paoh le kanmah tein kan sual hngawngkol kha kan i banh ṭhan si ko. Cucaah cun pei maw Khrihfa kan si nain zu sal hna kan tang cu lainawng hna kan si thong sal hna thonginn hna kan tlang cu drug sal hna kan si cu sual sal ah kan tang le kan hmai zong ah pan khawh lo cu kha sal sinak khan Khrih nih a kan luatter cang caah a luatmi kan sinak ah khan fek tein dir i a hmaanmi zalonnak kha i tlaih hna usih ti kha Independent Day ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.